cielo, Juan. Una solita. Más tarde encontramos. Si no, no hice de caso. ¿Sabes lo que...? No. Sí, mira, vuestras 2 semanas. Esto sí que sabe que vale. La mascarilla. Ay, déjanos los tíos. Bueno, no salgo nada, de verdad. Aguantas un par de... Creo que hay perdón, ¿me parece que tomáis? Gracias. Por preguntarme algo. Se la han llamado.
Ah.